Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, seperti biasa kita hari Minggu aktivitas kembali. Bukan aktivitas sih sebenarnya. Ini tuh hobi kita. Ini lokasi di Tenjolaya, Bogor. Di sini ada 2 vampir, guys. Kenapa 2 vampir ya? Mereka belum tidur dari pagi. Ke pagi lagi. Nah, di sini tuh ada peternakan ikan mas. Kemungkinan kita dapat ikan mas nih. Spotnya tuh, dan itu tuh ada ikannya tuh. Mungkin di kamera tidak terlihat, tapi di sini terlihat jelas. Lihat jelas. Lihat jelas. Apa? Mana? Mantap ya teman-teman di sini. Di sini spotnya banyak banget. Di sini kemungkinan ada ikan emas, nila, mujair, lele, berod, bentir, dan masih banyak lagi. Teman, sekarang kita pindah lokasi dari lokasi 1 sampai ke lokasi 2. Mantap. Di sini ada Iwan, Kubik, Kang Indra, oke, Heri dan Al-Hadi. Oke. Mantap Pak Iwan.
Dapat lagi. Mantap, mantap. 3. Tiga kali. Mantap. Strike guys. Wih, kita dapat bentar lagi. Untuk yang kedua kalinya. Oke teman-teman, di sini kita pakai cacing apa? Cacing sawah. Ini cacing sawah bentuknya gini ya, Kak? Iya, Kak. Oke, semoga dapat. Kayaknya tak mana? Terus ikan serawai. Bismillahirrahmanirrahim.